chi'n gwybod bod y Steddfod yn dod fan hyn I Ddinbych yn 2013? Odw. Ydych. Ond maen nhw wedi bod yn trafod pan ddaw y Steddfod I Ddinbych, bod nhw'n meddwl wneud pethau bach yn wahanol. So maen nhw'n meddwl cael cystadleuaeth mud wrestling. Beth ti'n meddwl o'r syniad na? Beth ydych ti'n meddwl am cael lap dancing club ar y maes? O, da iawn os dyn nhw'n mynd I amrywio. O, yn exciting. Beth ydych gweud wrth y gŵr? Wel, maen nhw'n meddwl wneud mud wrestling fel cystadleuaeth. Beth chi'n meddwl yna? Pam lai I ddenu bobl gwahanol? Wel, synwyr trio, ymwys e? Dynion ty merched. Efo hogyn neu merched neu? Bach o'r ddau. Ar y llwyfan neu chi'n meddwl yn efo fod? O na, yn y cae. Yn y cae? Ie. Mas tu fas? Ie. O, yn y pavilion, reit yn y canol. Y syniad arall stan o fyd yw I gael, ti'n modd yr orsedd, maen nhw'n eitha hir yn dyn nhw, mae'n gallu mynd eitha poeth yn ywun ystod hafed, to'r hafed briliant maen ni'n cael yng Nghymru. Wel, so maen nhw'n meddwl wneud nhw bach yn fwy cwta. O ie. A Noblini competition. Ie, ond to bach yn tua fan hyn. O, reit. So beth ti'n meddwl yna? Na, dwi'n meddwl bod hwnna'n syniad sal iawn. Wyt ti? Gweld y bobl sydd yn yr orsedd. Ie, ti'n ofyn bydde pethau'n danglan mas y pethau. Nwedig os dyn nhw ddim yn gwisgo trons. A beth ti'n meddwl am syniad o gael lap dancing club ar y maes? Ie? Ie, pam ddim? Ie. Nid I fi yn oed I ac yn ynghyflwr I felly. O, byddech chi'n mynd agos, ydych chi? Chi'n meddwl rhywbeth falle fod I fenwod fyd? Tod, ni'n neud yn deg. Wel, ie, wrach. Ie, os Os ni'n mynd drio fo. Na? Chi'n siŵr? Na. Os ti'n cael watcho, tod, tits yn mynd ar lawr a bethau, bydde, rhaid I merched gael rhywbeth. Mae'n cymryd yn kitty off, os eisiau. O, gret, na fe, Rob. Briliant. Mae hwnna ar gamera nawr, ynddo fe? Diolch, Rob.